Yesaya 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 kandi ogu ndi Muswaga owa Ankole Media TV. Noomanya nituba nitukuhisaho ebintu by'amaani munonga, tukuhisaho ebyafaayo, tukuhisaho eki, tukuhisaho kiriya kandi eriizooba naabareetera omweshongozi w'amaani munonga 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 ou barikweta General Gion. Kandi ogu General Gion, quick facts niwe mweshongozi wenka ori urban munonga omu Western Uganda kandi arikuruga omuri Bahima clan. Ekyo nimanya nimuza kukiteerera omu ngaro abaingi ahabw'okuba nimukunda abeeshongozi baanyu. Kandi General Gion n'omweshongozi w'amaani munonga munonga kandi nadizavinga risipekiiti aha omu Western Uganda nangwa n'okuza omu myanya endiijo. General Gion akazaarwa omwaka ogwa 1989. So tinkumanya ahu omubazi murungi waateeka aha karicureeta 19 hati waakwata 2022 okwihaho 1989 noona otunga emyaka 33. So General Gion ari omu myaka 33 kandi akazaarirwa omuri Rwemiyaga Sembabule disiturikiti Sembabule. So General Gion naazaarwa ahari Sembabule kandi ishe nibamweta Katuura Steven na nyina nibamweta Phoebe Kakirunga. So ogwe niwe nyina Phoebe Kakirunga. Imwe waaba noomumanya aha Sembabule Rwemiyaga, iwe noobaasa kuba noomanya ishe wa General Gion nainga shi nyina wa General Gion. Akatandika omuziki kare, omuziki akagutandika kare ahakuba akatandika omu mwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'ebiri kandi yaatandikira omu reebo ye, reebo ye ei barikweta Real Music Stars. Egi nikigambwa ngu nateekwateekwa kuba yasayiningireho Roy G ninga shi bayeshongwireho hamwe omukuru n'amakuru agatakakasibwa bakeshongora hamwe omukuru kandi bayeshongora n'akeshongoro karungi akabaire nikagira ngu nyongore rerererire Real Boys Entertainment Roy G na Gion Nyanja y'omukyoma that song if you can remember kandi ekyeshongoro ekyo bakakyeshongora hamwe. Kandi nikimanyisa ngu nibabaasa kuba bari omu reebo emwe. Naayeshongora omuziki gw'amaani, naayeshongora afro, naayeshongora zuuku, RnB kandi mostly naayeshongora omu runyankore gwe. Nawe waaza kureeba eryeshongoro eri atiire recently aine ekyeshongoro yes, aine ekyeshongoro bingi munonga munonga munonga. So General Gion ogu tumumanyeho kugira ngu akumire omutindo naakora vidiyo z'amaani. Infact waaza kuba omu western okaronda omweshongozi orikukora vidiyo z'amaani General Gion naakora vidiyo z'amaani munonga munonga. Nimbashengyereza musubscribinge aha Ankole Media TV mutambuze linki kandi tubaase kutambuza omuramwa tubaase kugimanyisa ensi yoona. Imwe abanyankore mwena ahu muri nimbeshengyereza tutakagiire hoona mugume nimuwakinga Ankole Media TV. Sonko Electronics nawe naakuhisaho furashi kandi ijuka ogwe naatuteekamu sente kugira ngu ekintu tukikutamburize gye kandi kize aha mutindo. Naaguza furashi na memori kaadi z'omu wholesale n'ebya electronics ebingi nangwa agiine, iwe waaba noogyenda noobaasa kugura nawe. General Gion nigo amakuru agu twaba tumwineho kugira ngu obaase kuba noomumanya. By the way aba aineho show kandi yaagiteera munonga munonga munonga. N'omweshongozi w'amaani waaba nooyenda kumupangisa iwe noobaasa kuturabiramu kandi nitukora links za miriyoni nk'emwe n'ekicweka miriyoni ibiri kuza aha miriyoni ishatu kurugiirira omwanya oku guri. General Gion nawe naabaasa kupafominga aha mikoro yaawe kandi ekintu kibaase kutambura munonga. General Gion the only big brand ninga shi modern artist from Bahima clan General Gion. So you are again, you represent, you are ambassador, you are big, you are everything. General, big ups. DM Swagger Net Promoter ninkora na mashweko. Mwaba kwenda kura comedy muza musearching nkore comedians and enjoy. Subscribe. God bless. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.